Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlerle öksürük şurubu inceleyeceğiz. Gördüğünüz gibi perebron şurup. Bıçağımızı alıyoruz şimdi. Gördüğünüz gibi kutunun tasarımı gayet hoş, gayet güzel. İçeriği de zaten duyduğum kadarıyla bayağı güzelmiş. Şimdi, bıçağa gerek bile yokmuş hatta. Gördüğünüz gibi bizim için tasarımda düşünmüşler bunu. Kapağı açıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi içinden bir adet kağıt, bir öksürük şurubu çıkıyor. Ölçeği başında. Gördüğünüz gibi bakın baş kısmında şu şekilde bir ölçeği var. Şişesi de işte bu şekilde. Tasarımı gayet güzel. Şu kısmı yeşil. Üretim yeri falan yazıyor. Ruhsat numarası yazıyor. Çocukların göremeyeceği şekilde saklayınız falan filan yazıyor. Evet, bu videoyu izlediğiniz için sizlere teşekkür ederim. Bu videoda sizlerle öksürük şurubu kutu açılımı ve incelemesinde bulunduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.